السلام عليكم هربتلو تماشاچيار سليمان ستالسكي ريون سايتين ليزغي غازيت و كردن خبرار غازيترين نوباتين ابزور غزوچنا ابزورن ز ريون سايت قچون واي خبار لاي باشتمشتا ويغزورني تورغولاي سان قانيكولا دكابرديس روسيا فدراسيون حكومت بريسيداتل ديمتري ميدفيديوا داغوستان ريسبублика да цизардалтан واي خوريريس تورار غونين حقين داي распоряжендол холчугуна ها идалди ци мамбрач خوريس официальный доказ خورين статус гана قيدم لازم يكي قيغزورني والله سان قانون والله يونديس داغوستان ريسبублика خلقن سبراندي административный территория тükürхана дегишмлер тунен хақин дай қарар қабулнай адан бенедаллас герехановский хрин поселенда сиима мрачхур ардал атана гила герехановский хрин поселение пут хурика ибаратия официальный статус гуни хур экономика дин ва социальный рекада велик тхунис бюджетин тақатар харждай мумкин вал гуда алатай хафтеда районный администрации заседание залда районный образование учреждение работник коллеги Калефена, анал, Куягзурни Цургула Иисус, государство один статер экзамен Вахкунин Рекай, район Дихаи Летинжа Яд Кунава, Куягзурни Церила Иисус, и Жихета и Велика Кознова Визифаяр Тайнарна. Район ди сайта школа Рава, культур дин Маканра Тухай, конкурс Рекай, Килигун Рекай, Вамаса Мярекат Рекай, район дин Хури Майшатин Карханира Тхузой Колах Рекай, чи спортсменри Республики дин Дережа дин турнира, Казан миштовай агал куникай кхенвай гзаф маса материаларни ганва. Район дин умбирдикай, ана калифизвай мярекатрикай, колахрикай, ахалияр хабарданавнин карда, кюредин хабарар газети тхузой колахни якедива баркалудия, и газетин мюжуддай номера, муниципальный район дин кил, кваршах дереда, килалаз ганвай макалдилай баштамех жезва. Адай аквазвай вал, нариман Шамсудин Димч Абдулмуталибов, кваршахрин хурин жемехта калаз гуриш мишхана, абрун дерди халчирна, Görüş dal xürün jəmiyyət qada teldi təminir dünən və masa məsələriz kiligna. Nariman Şamsuddinoviç qarşağa xalqın jumart və mert və İmam Muzammedinoviç yerli və pulunin taqatırıldı etik zavay sportini sağlam bilen kompleksin etigundrin qolaqrıq qalazni muqubay tanışkana. Municipal rayondan qil Nariman Şamsuddinoviç Abdulmuttalibov qulalla zaqatnavay Положение бенедала за районда зихур зичин илишанди квас килигун конкурс кле тхузва. Ада нетинче я рисан эхир дизгада лапқсан хур михи күче михи хаят номинация тафавутлу хайбруз пулдун премьер гуда. Кредин хабарар газетин чун хазой номрада и положение истемишнар хакни килигун конкурс нетинче қадай комиссийный состав ганва. Сувала февраль из России Аскерар, интернационалистар, иркел хкунен йог қейд изва. Идес талуқ из газета Саврухар галай лихзеяр, қилала чахи мақала ганва. Ада яқин жазвай байл, Сулейман Стальский район дай, Афганистан дин Давида қутқаны қуткасти иштаракна, Абрикай қуткас игит вилерди тейлефкана. Районда ағзурни күдвишні қутқаны суқулдай салай, Афган дерберин совет кардиква. Ада интернациональный буржи тамамрай, Аскерин و تلف خيبرون خزان الحقيقة داي قيقو جوازوا مقالة ده هكني أفغانستان دين ترمز و فايزاباد شهر ويشين باك برجي نمسلود كذقلز أقوداي إداي أفغانستان ريسبوبليكا دين نغراد ديز لا يخلو خي ساليان وي إسلامان رزايوا كايني جهنش دي سوبيتسوا الله خاي گورشان يقاريق سرين يقار شد ولريق هايفكي پشمان ولير چروق الله خارني غلا إيك هر سريقه چشنلو Велик физвай Сулейман Стальский районда стал Сулейманан куал музей куни вирбурон рекертарна. И кар газетин редакции спезвай судурал дичарарай не аквазва. Газети чура хазвай номрада ганвай шира читварванова шаири ва газет келзвай бро. И чуру колах нехзава. Куал музей ахсигуник пай кутазвай организации ризва қилдин ксариз аферин улхузва. Кредин хабарар газетин и номрада райондин администрации да Сайтай хабарар, чи школайра, рубрика рюказганвай материалери, хакни, кваршагрин хурятир жаван боксер, вирирасидин турнирдин галибчи, Багир хан Мехмедова кай, курхурин аядирин бахчада туханвай, ремонтин колахрикай кхенвай мақаларини икечка кунва. Лахана канда, эхрим жо вақтара, Сулейман Стальский район даждазвай қсан колахрикай, тухузвай мярекадиркай, федеральный ва республика дин информациятин тақатрини газав материалар гузва. И Дагустан республика дин милитерин креренекай, министерство де акудзавай, народе Дагестана, журналда, қасум хрин қедла номредин юқан школа декай,
وأن ديريكتور دغوستان ريسبوبليكا دين لايخلوم عالم محمد وليوكا چخي مقالا غنوا جيلزون ريسبوبليكا دا مليچ الله قصوا لزغي газетين رغودا نمبر زقات نوي ماتريال رول كريل دي قوازدا معلوم تيرغول ايغزور دي تيريلا سانرغولا فевраль ديز مخاچ قلا قليفي دغوستان ريسبوبليكا دين خالدين صبران دين ديبوتاترين رغولا سيسدال ريسبوبليكا دين رمضان عبداللطيفов депутатрин ва сессидис теклифнова хукуматтин члендрин шехерин районрин княрин властин федеральный органрин общественные организацияларин велик чар хак хисап гваз экечна и чар кюреуна лезги газета ганва она государство дин политика декай экономика велик тхуникай агропромышленный комплекс декай самоуправление органера коллах декай жехлерин политика декай экология хуникай образование культур дин вамаса месела декай велик أخوازنا وظيفة لك كينوا إن مشكي هم دغوستان ريسبوبليكا هم أدان أهالير بطل يكمت نبوا إيشار هارسا كاستيك إلدا أدكا منفعات قشودا غازيتا مدني خبار جوزوا يبول ما خش خلدين شئرات تياتر دا ريسبوبليكا دا إيكولوجي دين يس و كاسبي دين هكني تين مسا ريسورس دين يس أفيسان تكاز أشوخنين ماركات قليفنا أنا الريسبوبليكا دين قيل رمضان عبد الله تيبوا تبعات ريسورس دين و إيكولوجي دين مينستيرس ودي يخيل مجي يسرق تخوز وايق الله قيتين دكاز قيدنا هارسا مونسيباليتيتا إيكولوجي دين جربة جري بريكتار تكرنين لازم الأوايد دي و إيكولوجي دين مسألة ري إنسان دين أمر دين يري ريجيون دين إيكونوميكا ديني يشايش دين رقاي ويلك فيز واي هال تاينر زواي دكاي لهنا إيكولوجي دين يس روبريكا دكاز غازيتا غنواي جورناليست شيخ مراد مقالة إتجلو دي و فكر جبدا ديل رواي دي خانوا أنا كيزواي وال الله يس إيكولوجي دين دياز معلومة دين قديم مقصد خلق دين جهش قطرين فكر إيكولوجي دين مسألة رجال بابون شروع كريدو ويرغى يز على قنيا جلين شار تبيات والإنسانيات الأمومي قال سلامات يسخون كيزواي نسل ركاي أبرون جلجاي دي كان فكر ون ويردان بورجيا كيزوا مقالة دا газетин и نمرة دغوستان رياضة روسيا زي تاريخ بروجكتين دغوستان دوای وكيل مهدي رمضانова пресс-конференция قلت خواي دكاي دغوستان республика دين كультур دين министерство دقلي في коллеги дал и قرولش دقلق زواي سشمت كاستيو Россия دي федерация دين دغوستان республика دين نغرادير وخكاي دكاي دربيتين педагог بلين колледж دا دغوستان республика دين образование دين министер شاهوان رهبر ولكواز يجي تشكيل نين وا قلت خدين واجبلو مسألة راي سويشان خيدكاي ساتي Россия партия دين председатель Дмитрий Медведев махачкал давай региональный общественный приемный да Российской Федерации Госдумы депутат Абдул Хамид ибн Хабзаева ахалияр кабула декайни хабар гузва лезги газеты нقلين редактор Мухаммед Ибрахимова قيمة этих دون وإجتوال قلص كين ومقالة دا جزاف إنسانين فكر الشخار زوا террористерин يسير دا حتنا واي خزان قطار مشون بطل خصوصي أمور قربان دور كريرين خناتير مشبكي زينودين بطمانوز Российской Федерации государство дин награда гун лазим я и مسألة дин патака قيل дин ксари общественные тешкилатри قيل دقشوردا سليمان ستايسكي район дин образование дин قلوق شيري داغوستان дин خلق دин طرينقاي حضور نوا چرار ülke دين و республика дин قليرال رقاية تنوا داغوستان خلق دين باركالو اختين إجتوليس لايقلو قيمت قد عديك چنا كولاي أمود كتازوا كيزوا مقالة دا газетин цвет дачен чи республика да клефе спорт нақажон кай ва қилдин спортсмендер қазанмиш ва агалқон кай кен ва мақаларин биндалас хазурнава қилда қачурта ана кизвай вал каспийский да общественный деятель Хамидован кқамат избахшна жаванерин арада қурша харқунай Дагустан республика дин көнкөчул патал ақажна клефена ана қайбишкасда министр спортсмендер чпин устад вал қалорна Ичина мукара Санкт-Петербург дин көнкөчул патал женгини самбадай жаванерин арада клефе ақажнра ғалиб бол қачул лезги хва Марат Набиева кайкен ва мақала дизничка аганва ана кизвай вал ерибине курхрлатир Марата шехер дин махшур Радогор торалай спортен двореста Российдин Федерациян лайықлы тренер Денис Ардашеван ғилек вердишулер қачузва ва вичин устадывал хказова гила лезги хва Марат Набиева Москва да клефидай вери Российдин ақажнра иштаракта لهنا كان دا газетين نمرة دا شيء ريون دخل على قلو مقال يار بادنيا وا إيك
أقل قمرنا وأقولك في النرقة خلال الجنواي مقالة الله تعيسو سليمان ستاسكريون يق نتيجة أبكا كرالاي بريكت أميرز كتير مشنين و إنفستيسيون بريكت أركادي كتون نرقة خنواي أقل قنكا سهبسوا إكار قلور زواي جزف قدر مثال روا رقم أرغانوا مقالة دا ريون دكاردكواي أجرا دربند جلجري وات شريار شلار و بلاسا обществоварикай теплицарин маишатрикай хакни инвесторикай арендаторикай гехешти сухбесова абру районин экономика мехкемарзавади қалурзава газеттин номрада корреспондент Земфира Бабаева ватандин чахидявидин исара қойвиши қусни фис давам хай Сталинградин женгарикай Нариман Ибрахимова Алла Иисус қойвиш нехсун судисан люблей қейд авон лазим тир кучхур сайдан ирс хуникай журналист Демир Шерифалиева أخسه ريون كالوكرين خرين خنين خاركاي داغوستان ريسبوليكا دين خالدين دكتور أزيدين سيتوا معرفة المسألة ركاي كينواي مقال يار حقني محمود رحيم خانوان تانيتا سيفي خانوان محمد كريموان فضيل أباس ودين عظمت عزيز خانوان ميلينا كريموان دين ليتراتور دين إسراني معلمت لبا واي بورواك إليس خوش قداي بورخان واي قيديز كانزوام Lezgi gazetin surgulaçına dünyada rubrikada kazgan vay materyallara ekhrimici örgüt iri dikanqene İsrail'da, Suriye'da, Amerika'da, Latvia'da, Lugansk'din Halk Respublika'da ve Belarus'da qilefeyi ve jublu vaqairkay, jirginin hareketirkay ve acayip kirarkay için kiraz vay bor xabardar izva. Lahanakanda metleblu materyallar, xabarar, gühürşdarda literaturdin eserar, ham sayta ham gazetra madniya ve sarıqonyalı çizabro kiraz vay har sakastin rühtin ihtiyaçlar ta'minarda. إنال ديشنا سليمان ستارس كريم دي سايتين اللي زجي جزيت وا كردين خبرات جزيترين نباتين بزرگانا كتير سوا يبقى كلنا شخصهم